Taparade marohata, masuk mahita di perminggota, marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di prabadia na tuma palangit dohot tanoon, amen. Idama hatop doa uro, tiok ma nadiho nuaing, asa unang adong na mabuat tupalmi, haleluya. Martangyang mahita, alea manami na di Banua Gijang, namadok mauliate dohami tuho, ala di pabotohoko tuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sugut langit dohotano, alai nahot do anggo hatam rodi saliling-lelengna, akup nii, iko patar do sugut salhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami, saya si maroham dihami, pahop marohanami marhapor siau di hatam, marhiti-hiti tod di parbadia. Padungo mahami jala paring kasami martangyang, asam malas ni rohami paimai mahoko, jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amen. Hudul mahamu. Mari demahita.
tatangi homa patik ni debata, ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakupahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu, jaradang jadi sumaunommu, manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, roni dari bagasan aek na di Toroni Tano, yang gutunggabi sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa silomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ai dina onomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parabadiai. Ido sahatna, atong rak mangido gugum hita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede mahita. Tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami ho di guar munabadiai. Alai na tergogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalanahe sian namate. Namanaik tu Banua Gijang doho mangodihok kami. Asi roham dihami. Saya patotong mah dihami roha hamolot yau tuho. O to di perbadia pangapul dina marsak roha. Pamalu masalhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asamarlas ni rohami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitia dinasa asi ni roha.
Seunak tulak kami, setangiho mahami ho ali debata ama anak dohot di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan di dosa. Songonodo pakkaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasari di lehon. Asa unang manggo ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Maredema kor ina Jeriko. Diuduti kor gabungan Jeriko. Haleluya,
Mari menyanyikan tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu apen padua honon tersurat di Yohanes bidusada membuka sen ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 lalu. Disuruh akka Jahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dohot alak lepi manuku si Yohanes ai sedoho gaibi omma di hati dakon. Ai di parhato potdo dang di porso di dokdo dang ahu Kristusi. Gabe di sukun nasida ma ibana atong isedoho si Elia do ulaning jadi dogma dang yau panurirangi doho dungi dialusima dang. Dungi ninanasida ma mandok ibana atong isedoho asaha alusan hami akan marsuruh hami. Ahado dohononmu taringot tuho. Dunginin nama suarani nama jojo di halongonan doau. Pati gorhamu madalan ni Tuhan, songon naung ni dok ni panurirang jesaya. Sian parisedo akan nani sumurui. Jadi di dok nasidama manukun ibana. Buasa ma didihoko so manang Kristus so, manang sielia, manang panurirangi. Mamangalusi nasida. Ia ahu aik dohu didihon. Alai nunga jongjong di tonga-tonga muna ibana. Naso tinanda munai. Ibana doi narosian pudiku, nahurang tama doahu marhar-hari talini sipatuna. Di Betania doi masa, di iparni aik Jordan, ai disido mandidihon si Johannes. Ido sahatna, mertua doakan atu mangyon hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Markor ina Kamis.
Mari dimahita. Rimbahita jongjong. Tahatidak koma haporsiau tai sogonna hina tidak koni dongata sahaporsiau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean satod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaun da bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahulu tu siamun debata Jehovah amanai paragogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot diatai nama dok mulak mangulud sogot daging ni halak naung mate dohot dihangaluan na sorasuda. Amin. Korlansia. Horas madihita sudena. Selamat Advent paduahom madihita sudena. Goar ni minggu Advent paduahon. Topik Pauli hamtuju dalan ni Jehovah. Titing nama ragam. Na parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusudi ruas ni huria nama dohoti parmingguon sadarion jala akka
tamu nami na sadarion dope perjulu sahali marminggu di gerejaon hupasat hami hata parhorasan sian huriatta jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun hatutubu dohot parsaripeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel, Reset Immanuel, pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun parsaripeon turuas namar ulang tahun di tanggal 2 sahat tanggal 2 Desember 2024. Sai dilehot debatama gajang ni umur hahipason dohot akka las niroha hata ni debata tu nama ulang tahun dienek dei sian pesalmen 111 ayat 20 sia sonom madidok mandok mauliate mahamu di Jehovah ai perdenggan basa do ibana ai rolo di saling lelengna do asi ni rohanai. Akagoar na marulang tahun, hatutubu do persaripeon, boy mata ida di impokus ni gereja ta. Napatuluhon, ruas namoding. Na di hari Senin tanggal 2 Desember 2024, nunga marujung ngolus sahalak ama, namargoar Marjan men tambah tutu umur 53 tahun. Nani mahaluon ni inang lince de bor hutajulu. Alamat Jalan Sebulutu Gang Amal nomor 30 Medan. Wek Getsemane tatangyakon ma asa tumibut tarapul keluarga na tininggal honona. Nomor 4 Papungu Pelea Tujolo 41 Minggu Sadarion Papungu Pelea Tujolo Dohita 2A 2B Tuha Perluan Huria Dohor Sentralisasi 2 Hari Minggu tanggal 15 Desember 2024 Nanengro Papungu Pelea Dohita Tujolo Dohita 2A 2B Tuha Perluan ni Huria dohot sentralisasi. Nomor 5, Celengan Huria. Marhite tikion, pina botohom matusudi ruas. Pengumpulan Celengan Huria, ima di minggu paduahon bulan Desember 2024, alani ganuk ruas mamuka, celengan di bagas nabe, dietong mata kas, di suraton ma godang ni celengani jala di pamasuk matu plastik gulas manang seperempat plastik seperempat kilo laos di pasahak ma tu situa wek masing-masing di pasahak ma tu minggu tanggal 15 Desember 2024 perlu pabotohon nami obar tu haputusan rapot huria peruntukan ni celengani ima tu huria 50%, tu diakoni sosial 50%, tapasahat ma celengani sian las niroha. Nomor 6, ulaun nabadia tu ruas na suda gogo. Di patu bahuriat tado ulaun nabadia tu ruas na suda gogo di tonga ni bagas na sida. Di patu pamai di minggu patuluhon tanggal 10 10 Desember 2024. Batas pengumpulan data ima di tanggal 15 Desember 2024. Asa di pasahat ma tuganub situa wek tabi. Nomor 7 padidion nabadia doh maka tidakon haporsiaon khusus di Huria HKBP Immanuel. Di tanggal 26 Desember 2024 di patu bahuriat tado padidion nabadia doh maka tidakon haporsiaon khusus do mutusi asa di data ma akaruas nanaing madohoti
batas pengumpulan dana IMA tanggal 15 Desember 2024 asa dipasahat matuganub situa wekta. Nomor 8 Dewan Koinonia. Nasogot IMA seksi sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion tanggal 8 Desember 2024 di Patupayana Kota do empageliskor anak sekolah minggu. Nah kini sipul permingguan manugut. Ditupahina ruasta do IMA haporluan ni perayaan Natal ni sekolah minggu. Maulate ma tu akka perminggu pagi na manupaki di anak kota. Na pasiahon Dewan Diakoni. Panitia Natal Ama Ina tahun 2024. Di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 di Patupado latihan Natal Ama Ina di Huriata masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja ta Domutusi pinangidoma tusude panitia dohot ruas gan wek asaria madohoti latihani. Nomor 10 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 1 Desember 2024 taja habima di tabereng ma di impokus di manang di warta jemaat. Nomor 10 sada jadwal pelayanan di hari Senin sahatu hari Minggu taja habima di stensil warta jemaat. Nomor 12 jadwal parkor tu Minggu tanggal 15 Desember 2024. Namar kor di Minggu pagi, gabungan Bethesda, Ina Bethesda. Di Minggu siang, Ina Kamis, Ina Hanna, Remaja na Posobulung, gabungan Sada, Tohot Galilea. Nomor 10 ruas na oname di rumah sakit Dohot Pemulihan di Tonga Bagas. Naparjolo, FB Luban Tobing, Wek Bethlehem, oname di rumah sakit ada Malik. Napaduahon, Erborus Simanulang, Wek Bethlehem, Pemulihan di Tongani Bagas. Napatuluhon, Situa I Hutajulu, Wek Nasaret, oname di rumah sakit Santo Yusuf, Bandung. Nomor 4, Nyonya Napitupulu Boru Hutajulu, Wek Jordan, oname di rumah sakit Bunda Tamrin. Tatamyakom mana sida asahatop malum sian parsahitoni. Nomor 14 jadwal pemakaian gedung sekolah minggu dohot gereja Boy Matajaha di stensil warta jemata. Romawi 2 warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi, keuangan diakoni sosial, huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan di gereja tu sentralisasi do non sentralisasi Boy Mata Ida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di Minggu sadarion. Hami mandok moleate tu sude ruas napasahaton pelayan bulanan tahun perpuluhan hamolateon diakoni sosial pembangunan ni huria debatama nama masuk-masuk sude ruas ni huriata. Songonima jolo titing di bagasan sadarion. Maulate, Horas Mahita Sudena. Adong ketinggalan ima surat sianan distrik 10 Medan Aceh. Medan tanggal 7 Desember 2024. Nomor 674 garing D10 Medan Aceh garing 12 garing 2024. Hal Tupak Hamlateon di Pakobasion di Pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh periode 2020-2024. Mandapoton Parhalado do ruas ni HKBP Distrik 10 Medan Aceh di Inganan Nabi. Damai ni debatan nasian Kristus Yesus natotong mangaramoti hitaon saluhutna.
Hobar tu priorisasi kepemimpinan ni HKBP, marhite ulaun sinode godang HKBP, na dipatupa di hari tanggal 2 sampai dengan tanggal 8 Desember 2024 di Seminarium Sipoholon Tarutung. Tarum lobi mai tu priorisasi ni pareses HKBP di Ganup Distrik. Domutusi patupahon ni HKBP Distrik 10 Medan Aceh ma ulaun paborhaton pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh di hari na nitotuhon ni kantor pusat HKBP marhite SK sian opui opurus HKBP alani patupaotama di Ganup Huriat tabe pasahaton tupak hamolateon di saluhut pakobasion ni pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Pendeta Hendrik Napitupulu, MTH. Songon dalan mandok molate, lao patuduhon holong di rohata, nang las ni rohata di saluhut pakobasion nasida. Nama Sayuli, jala denggan di tonga-tonga ni HKBP, Distrik 10 Medan Aceh. Hobartusi, ditotopon rapot MPSD do, patupahon di Ganup Huria papungu tupak hamolateon tu pareses hak periode 2020-2024 di hari Minggu tanggal 15 Desember 2024. Tapasahat mayamang inang parhalado nang ruas ni huriata sian nasa ias dohot las ni rohata songan hata ni debata di 2 Korin sia ayat pitu nama dok Ganup nani ojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian naso tarjua ai di haolongi debatado nalas roha mangalehon diradehon ni amang inang parhalado dohot ruas ni huria HKBP Distrik 10 Medan Aceh pasahaton namima hata mauliate sai debatama manggohi jala mangaramoti todita di Ganup tabe mardongan tangiang preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh ditandatangani Pendeta Hendrik Napitupulu MTH songonima surat sian Distrik 10 maulate ma. Tapa punguma peliata sadaa dohot sadabe huhut mahita maredde. Raja
Tahapasada rohata martangiang mahita. Dipuji rohanami ho Tuhan, nama masu-masu hami ganupari, sikop dingoluni daging, tarlumowi di partodion, napasonako kami, marlas ni roha, jalabui hami mangula nasaulaon nami. Mangulo kami Tuhan, marsoba dia dopami, pasahaton mauliate ni roha nami, pasahaton ngulu nami, dohot naing tumangi hokatam. Pahibul roha pikiran nami, mangatusi hatami, hanguluhonon nami, asa marparange hami, hobar tulomoni roham. Asatung marulopolop, ngulu nami, mamuji ho, mangului, jala denggan hami. Sesadosa nami Tuhan, asa tahu hami, majalo akka asi-asimi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatani tu hatta di mingguta sadarion. Imasian Jesaya 40 ayat sada dohot 1 ayat 5. Hujaha dihita jala tapai huti hukma di bagasar rohatta. Songonomba didok. Hata apul-apul tuwangso ni dewata. Apul-apul namar tudu-tudu tu haroro ni Mesias. Apuli hamuma bangsoki ninna dewata muna. Hata apul-apul madok hamu tu rohani isi ni Jerusalem. Jala joho kamu matu nasida nunga marujung parukilonna. Ainunga salese dosanai, ainunga di jalo sian tangan di dosana, sian tangan di Jehovah, silopi dua sika ni saluhut dosana. Suara na jauh-jauh di halongonan, pauli hamu dalat di Jehovah, patigor hamu di adaran, dalan balubung di dewatatta. Ikon gohad do nasarura, jala parijitun nasa dolok dohot betul-betul jala gabe na horondop do namar nakok tuat jala gabe rura tanggurung di dolok jadi patarma hamuliaon di Jehovah jala sange nasa sibuk marnidasa ai pamangan di Jehovah do madok ido sahana amanami inanami remaja na posobulung topik mingguta nadienet sian turpuhon ima namadok pauli hamuma dalan di Jehovah. Pauli hamuma bahasa Indonesia persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Jalan atau dalan. Jalan nang holan natadalani. Alai tabahasahod do dalan ima adong dalan ningolu dalan nlaho mangulaulaon dalan marparange dalan ni pikiran jalan pikiran ima dalan asa porsea dalan paubahod diri dalan majakon Tuhani dalanon siparadionon yang mau dipersiapkan supaya jalan pikiran kita benar supaya iman kita berjalan dengan benar supaya ibadah kita berjalan dengan benar supaya pesta Natal berjalan dengan baik godang do si persiap ponotta. Bagas didok hatani debata pauli hamuma. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Kita persiapkan yang pertama dan utama Tuhani roh tungolutta. Bersediakah kita radedo hita mengukap dalan
dalan di dewata tungolutta ima roha. Molo tabuka rohatta ima dalan di dewata tinggal bersama dengan kita. Kalau kita buka hati kita untuk berdoa, madalani mempersiapkan jalan hidup masa depan kita, maka terbukalah jalan yang baik untuk masa depan kita. Kira-kira seperti itu. Sian hata ni dewatana naik sidohononna taringot tu barita ni turpuhon ima bangsa Israel na di bagasan paru kilo nadok memalami kepahitan, penderitaan sampai kepada hatinya yang dalam, termasuk menjalani ibadah dan imannya, keyakinannya kepada Tuhan mengalami tantangan. Jala gudang paru kilon alai tarlumobi marukil jala marsitaonon jala hacik pakilalanna ala dosa, ala ni dosai sakitnya manang molo pangalahon aroa di pangalahon iba sebenarnya sakit. Jala dang tagamon nading berengon. Jala di gosa-gosa sibulis tuhamatean. Tapi kita tidak menyadari itu sehingga manisnya dosa tidak kita sesali. Jala ya sudah terbiasa tidak mau berubah. Sebenarnya mulai taringoti kepahitan karena dosa jala iman na nirokonna tu bangsa Israel ikor radina sida paredek betul-betul katanya itu adalah dosa-dosa yang mengrintangi hidupnya di dalam Tuhan, yang menghambat nasida menerima hidup yang baik. Paredep akka betul-betul akan narudut atau seperti benang yang narudut minna ipikiran mi narudut doh di rohami paredep parata padenggan radedo laho padenggatoni situasi di bangsa Israel di bagasan na mangula dosa nasida ima dang satia tu dewata manibil nasida manobba dewata sileban dang setia marsobba tu dewata dang ditangi honda sida hatani dewata dang diulah honda sida pati ni dewata ala holong rohani dewata dipisang mana sida pola diuhum nasida tuha buang ababil hitape tapisang do. Atau kalau kita menyadari sendiri akan salah dan dosa kita ketika kita menderita, lalu kita yang beriman pasti menyadari dan menyesali dosa kita. Alai moloso adong ibana hatani dewata dang jono ibana tu dewata dang adong haporseonna ya dijalankan aja manisnya dosa, tak disadari efeknya ke depan dan sudah apa di dalam dirinya. Akibat dosa itu buruk dilihat orang, dialami juga buruk, masa depan juga tidak ada. Ya sama kalau kita tidak persiapkan masa depan, kalau kita tidak mau menjalani di proses itu, ya gigit jarilah kita di masa depan, kira-kira seperti itu. Jadi harus siap memang bekerja, harus siap berpikir keras, harus siap diproses banyak rintangan dan luka. Dakolan di parngolono si paradiotta, si pauliotta, bahasa Batak di dok, pauli dalan. Jalan pikiran kita itu kadang berbeda dari jalan pikiran Tuhan. Jalan ketentuan Tuhan dari jalan yang benar. Pemahaman kita, pemahaman kita berbeda dari yang Tuhan kehendaki dari firman-Nya. Dosa itulah intinya. Mengakibatkan dosa dan dosa itu mengakibatkan kehancuran dan tidak ada kehidupan dan kematian. Kata penghiburan manang apul-apul taulah doon ditongani huriatta songodalan bentuk manang tada molo berduka dongan kehilangan yang dikasihi,
kita buatlah acara penghiburan karena dia kehilangan yang dikasihi. Alai sasitongna tanpa kita sadari setiap hari dohita adong rasa sakit, pahit, penderitaan yang tidak ada kebahagiaan terasa dan beban pikiran. Taringot tu ekonomi tong, taringot tu parngoluan, taringot tu kehidupan di masyarakat. Bagaimana generasi, bagaimana anak muda sekarang, bagaimana anak-anak sekarang, bagaimana orang tua sekarang. Pergumulan don, manang parukilon, om mana dok nasi para tahu, manang si sadaran, menyadari penderitaan. Akibat-akibat dosa itu, akibat kejahatan, akibat-akibat tingkah laku, akibat-akibat perbuatan-perbuatan manusia. Kehidupan manusia, pergaulan manusia itu juga tidak sesuai dengan jalannya yang Tuhan kehendaki. Tidak sesuai dengan jalannya yang sesuai dengan kehidupan manusia. Kadang tidak manusiawi. Sesuai alam ini yang begitu baik, tidak sesuai. Banyak sekali yang tidak sesuai. Apa yang membuat itu? Dan itulah penderitaan itu karena manusia berbeda dari jalan Tuhan. Manusia cenderung cepat hidup. Dan pola persiapan mengulah honda jahat terhatok do. Walau di jalan pikiran iblis itu cepat masuk ke dalam hati kita. Dan itu tanpa persiapan kita. Mau digiring kita, mau diapain, mau dijatuhkan, cepat kali kita terima. Dan kita tetap dikuasai. Itu yang tidak bisa kita bandingkan. Jalan Tuhan yang Tuhan mau kepada jalan kegelapan, jalan setan, jalan kehancuran, gampang kali. Tidur-tidur aja kita di rumah udah hancur. Contoh dia, ya tidak mau belajar udah hancur. Itu jalan siapa? Itu yang tidak bisa kita bedakan. Mau tidak baik, apalagi sekarang jalan dia pikiran tak egois. Ya siapa lu, siapa gue. Kan gitu. Bahkan diri kita tidak peduli. Banyak. Jalan pikiran kita itu kadang dikuasai dengan gaya hidup orang melalui media sosial, gaya di masyarakat, gaya orang yang kelas atas, kelas tengah, kelas bawah, orang kumuh. Jalan pikiran kita itu dikuasai dari sekitar kita, dari pemikiran-pemikiran kita yang tidak bisa kita tetapkan. Imana idok nda paulihamu, persiapkanlah, perbaikilah. Selama hidup kita perbaikilah, persiapkan. Radedo hamu siapkah untuk mengubah itu? Niatannya kita tidak siap berdamai dengan orang, melupakan kekurangan orang. Dan rade mengubah perilaku tidak siap. Padahal tiap tahun ini kata-kata ini kan, parade siapkanlah jalan Tuhan. Jalan Tuhan itu tadi. Pemikiran-pemikiran kita yang sesuai dengan pemikiran ketentuan Tuhan. Itu yang mau kita rubah. Jadi rudut makanan akin didok akka betul-betul lembah dohot akka na asingi na menguasai dirita. Alani di apen padua honon mulai dok mangrapen mengingatkan kita untuk mengubah, bersiap untuk menyambut kedatangan Tuhan. Kedatangan Tuhan bukan hanya melalui kematian atau kedatangannya yang kedua kali. Kita rayakan kedatangan Yesus datang ke dunia, datang lahir di dunia, tapi di hati kita siapkah dia lahir? Kita nyanyikan dia lahir untuk kita, katanya. Tetapi ya memang terlahir bersukacita selama Natal dari tanggal 1. Persiapannya memang dikasih hatinya dengan latihan-latihannya. Tapi maknanya jadi hilang. Sianda sugut doh sonari mungkin na gudang maramar Natal. Agak sepido hita. Alai bohado hita mempersiapkan membagi. Bahwa bergereja itu, bernatal itu
kita melihat jalannya adalah menerima Tuhan benar-benar hadir dalam hidup kita. Tanda Tuhan itu hadir atau bagaimana kita menyambut dengan benar. Kadang kita kelelahan karena latihan, karena kesana kemari perayaan. Akhirnya tidak ada makna Natal tersebut. Maknanya apa ini? Ya mau membuka jalan hadir Tuhan dalam hidup kita. Mau berubah, mau mempersiapkan proses hidup kita. Tetap di jalan Tuhan, di pengetahuan. Memang didok dison, Tuhan mengetahui jalan-jalan pikiran, kehidupan. Yesaya juga mengatakan itu. Kehidupan pribadi kita, bangsa itu, masa depannya, masa lalunya, perjalanannya yang rumit itu. Karena pikiran manusia itu enggak tentu. Tuhan tahu itu. Makanya dikatakan di sini, di dalam perjalanan atau cara-cara hidup manusia mempersiapkan hidupnya, di son mereka menderita. Tapi itu akibat terjadi kehancuran itu karena dosanya dan dosa yang sudah manis itu dalam dirinya. Tuhan melihat. Maka dikatakan di sini, hiburlah umatku, apulima nasida. Asa apul-apul yang pertama itu adalah rasa sakit, rasa pahit karena dosa itu. Kita tidak ada lagi kehidupan. Lalu Tuhan melihat kita dalam kesakitan itu. Yang mengakibatkan kematian itu. Tuhan berkata, hiburlah mereka. Karena mereka tidak kuat lagi. Tidak kuat dalam proses itu. Tidak kuat di dalam Tuhan. Mereka tidak kuat melakukan apa yang benar di mata Tuhan. Mereka sudah dikuasai oleh kekuatan lain. Karena itu Tuhan mengatakan, aku sudah melihat. Hiburlah mereka melalui Yesaya. Bangsa itu, agamanya, pribadinya, hidupnya yang dikuasai oleh bangsa yang tidak beriman. Yang mereka tidak kuat berdiri di dalam kebenaran Tuhan. Mereka ditindas, mereka tidak bisa maju. Mereka sudah hancur baik. Mereka tidak bisa menempati tempatnya, masa depannya mungkin sudah gelap. Lalu di situasi itulah Tuhan melihat dan menghibur. Hiburlah mereka. Jala apuli manasida. Jala ido nanidokna Allah Yesus datang melawat kita yang berdosa, yang hina, yang tidak ada kehidupan. Roibana mengangkat harga derajat tak. Roibana alani parade roham. Asa Tuhan nguluan, asa dipatibbo, asa denggan, asa marparange, asa denggan ngulumi. Parade roham. Ini yang tidak pernah kita siap. Ditegur aja enggak siap. Apalagi merubah, ya. Apalagi mungkin mempersiapkan masa depan tidak sempurna kesiapannya. Seperti itu. Tetapi serahkanlah dan Tuhan melihat pasaha maitu dewata. Nungga di ida debatasi taunomi hapersuhomi songonido nang bangsui. Di ida Tuhani. Jala apulima nama ngapuli hita orang yang dihibur, orang yang menerima penghiburan dia akan kuat, tidak putus asa, tidak patah hati, tidak kacau, dia tenang dan dia pasti mengalami kesejahteraan karena Tuhanlah sumbernya, Tuhan yang menopangnya, Tuhan yang memberi jalan, karena Tuhan terus menjaga dan melihat seluruh hidupnya. Hanya yang diminta radedo hita manang paradema paulima dalan ni Jehovah. Siapkanlah jalan Tuhan. Ada suara yang berseru-seru nampa tuduhon ima tu si Yohanes naroma ibana parjolo paradehon dalan ni Tuhani asa boy Yesus ro tutonga-tonga ni bangsoi jala di jalo. Jadi taringot tuah kanadenggan maul tajalo karena ada yang menghambati, menghalang, yaitu mungkin kebiasaan-kebiasaan buruk kita. Dan kita tidak mau membuka hati pikiran kita tentang hal-hal yang baik. Saudara dalam Yesus Kristus, alani lam tabba aka ari-ari ningoluta, mungkin lam gajang natawula dohok natabulus, gudang do aka parukilon jala gudang do akasi tahonon alai
Tidok hotma rohamuna jalarade mahamu dewata mamereng dewata na manukuli rodo ibana tuhamu rodo ibana tuhita alani olo mahita di pauli jala di pature hamu manang hita napungu di son tugasta molo didok apulima ditugaskan dewata si Jesaya ditugaskan dewata marhite si Johannes nanang roi manguka dalan asa bongot Tuhani tungolutta asa ulo hita pauba pangrangetta asa ulo hita diproses tungolu hangolua saliling nililingna asa marhangolua kita di bagasan na sejahtera rap doh Tuhani asa unang digosa-gosa pangagoi jala unang tuhamagua kita didok di togihon manang disuruh dewata nagabe ula-ulana babuahon taringot tu apul-apul ni dewata apuli mana sida disuruh si Jesaya disuruh si Johannes naing dohonon nat tehita ronani dok nari situ disuruh dohita berjiwa sosial berjiwa peduli berjiwa pertama natar apul orang yang kuat menguatkan diri sendiri ketika kita mampu menguatkan hati dan iman kita menguatkan perbuatan baik kita menguatkan persekutuan dan kasih kita di tengah keluarga dan pribadi ketika kita sudah mampu kuat di dalam Tuhan dan ibadah dan pelayanan kita maka kita juga harus menghibur, menguatkan, menjaga dan peduli kepada orang lain. Kita membutuhkan kepedulian orang. Kita sebagai orang beriman membutuhkan dan ditetapkan untuk berjiwa yang peduli. Sebagaimana Allah songodia dewata na diida hita na asi rohana tu hita jala holong rohana tu hita jala didapot do hita jala ditadda do hita begitulah kita ditugaskan saling mengenal antara satu dengan yang lain saling memahami antara satu dengan yang lain saling memenuhkan dan membenahi kekurangan antara satu dengan yang lain saling peduli dalam kelemahan dan kekurangan. Kalau orang memiliki kebodohan, jangan kita anggap hina. Kalau orang memiliki tidak bertumbuh, tidak berkembang hidup keluarga dan ekonominya, kita menindas dan menganggap dia kecil dan rendah. Bukan itu kehidupan kita. Dangi ngolutta, dangi hapor syautta, dangi jalan pikiratta. Alai pribadita jalan pikiratta, jalan perbuatatta, kehidupan kita di jalan Tuhan adalah seperti apa yang ditugaskan. Ahanani pribadi ni dewata, ima peduli kepada kita. Rohi tatu Tuhani, jala dipangido tuhita asa ukap rohata, karena kita membutuhkan pertolongan hanya dari Tuhan. Kita butuh peduli. Kita lemah. Kita tidak berdaya. Hita rudut. Jala hita gudang. Liku-liku. Berbelok-belok. Kehancuran. Dan baik itu cara hidup kita dan pikiran dan hati kita. Sungguh tidak bisa dinilai. Dinilai menjadi yang bisa dipersiapkan untuk melakukan atau hidup sesuai dengan tuntunan dan aturan Tuhan. Tugas kita supaya kita pertama ima saling peduli. Didok Yesus nabi nahemu tu anggiku nabe meton nama bahit tuaudi bisa berbagi jikalau Tuhan memberikan banyak berkat atau sedikit pun, tapi jiwa sosialnya tinggi. Dan jiwa pedulinya tinggi. Itulah Yesus dan itulah orang percaya sebenarnya. Dan holan sian materi
Tetapi jikalau orang jatuh, mungkin dia jatuh, mungkin tak berdaya, mungkin tidak ada yang bisa bicara dengan dia, tetapi kita menyapa seseorang itu, tidak mencaci atau mungkin tidak menjatuhkan dan yang lain-lain itu. Kepedulian itu sangat banyak yang dikatakan dari nats ini. Yesus yang tidak pernah menghitung-hitung dosa kita. Tetapi karena dosa itu kita membuat kita di dalam kepahitan dan penderitaan, baik di hidup antara kita, antara sesama, baik di tengah keluarga, tidak ada jiwa kepedulian dan sosial kita, maka terjadilah kriminal, penindasan. Contohnya, tabereng ma dia akka media sosial tai. Berani seorang suami membunuh istri hanya mungkin karena kecemburuan, karena itu lebih menempel di dalam jiwanya, tidak jiwa peduli mengasihi, padahal istrinya itu adalah dirinya sendiri. Anaknya juga tidak dipedulikan. Karena apa? Karena dia tidak beriman, karena dia tidak mempersiapkan hatinya menerima anak yang harus ditanggung-jawabi. Mungkin karena kurang ekonomi, karena perilakunya tidak siap dia mendidik anaknya. Ini jiwa yang tidak memiliki hati, pikiran, dan iman. Banyak sekali cara-cara pemikiran dan hidup kita yang tidak pernah siap untuk melakukan berjiwa kasih, peduli, dan juga perhatian, dan juga mengasihi orang lain. Bahkan diri kita sendiri kita tidak mengasihinya. Kalau kita mengasihinya, tentu jalan pikiran kita tetap kita bawa di dalam jalan yang sesuai dengan, atau mempersiapkan diri sesuai tuntunan Tuhan, mempersiapkan diri di jalan yang benar. Banyak sekali orang-orang muda tidak siap dia mempersiapkan dirinya bergaul di tengah masyarakat. Ada godaan, nampaknya dia waktu di tengah keluarga baik-baik, tetapi di sekolah dia digoda, mungkin jadi narkoba, karena tidak sanggup menghadapi belajar dan kesulitan, dan juga dia tidak dipedulikan oleh orang tuanya, dia jadi ikut terimbas. Dan dia juga tergilas, dia tidak punya kokoh pendirian dan tidak di dalam kebenaran pendiriannya dan jalan pikirannya, menganggap benar padahal belum benar. Jadi kalau dikatakan manang molo didok, persiapkanlah jalan, pauli madalammu ninna, pauli madalan dituhani, artinya mempersiapkan hidup kita sesuai jalan Tuhan, sesuai ketentuan Tuhan, sesuai iman kita, sesuai kehidupan kita sebagai manusia, itu yang kita perbaiki. Dakola di apen padua honon, tetapi setiap kehidupan kita, pemikiran kita, setiap langkah-langkah kita persiapkan. Jadi kita tidak hanya lelah mempersiapkan di materi Natal, tetapi apa yang sudah kita persiapkan? Sudahkah sukacita kita? Sudahkah Tuhan itu? Sudahkah perbuatan-perbuatan jalan Tuhan itu selama hidup kita? Kita memang bersusah payah dan sungguh-sungguh untuk menerima jalan Tuhan. Jalannya Tuhan di dalam pemikiran dan hidup dan perjalanan kita. Itu yang mau diingatkan dari Apen Padua Honon. Paredep luruskan. Jadi jika ada di masyarakat dan bangsa ini, bangsaku, itu istilahnya dikatakan. Jadi berarti bukan pribadi. Bangsaku, anak-anakku, umatku, dunia ini, alam ini, dan juga keluarga. Bahwa orang yang mempersiapkan jalannya keluarga, ya harmonis, suci, sebagaimana ketentuan keluarga Kristen. Dan juga pribadi yang tetap menghantarkan ajaran-ajaran kebenaran Tuhan. Kadang dia tidak menerima, kadang kita tidak siap bagaimana kita berkomunikasi dan hidup di dalam ketentuan Tuhan. Saudara, dalam Yesus Kristus, intinya dari nats ini yaitu jalan hidup kita yang mengalami kepahitan, Tuhan datang
Tuhan peduli, dan tugas kita tadi bahwa kita terlebih dahulu kuat dan peduli antara satu dengan yang lain. Tuhan kasih. Itulah buah daripada babua na porsia hita, babua na taarahon dongolutai, tudalan dohot olo di pauli puli Tuhani. Alani na patuluhon tabereng ma dingoluon. Banyak sekali proses, banyak kali jalan rintangan, banyak kali kesulitan-kesulitan. Didok, kuatlah dan andalkanlah Tuhan. Dan sumber penghiburan itu satu-satunya hanya Tuhan. Menghibur diriku, menghibur dirimu na, gudang do cara di baik kamu. Mungkin ikut konten, jadi lupalah segalanya. Membuat, apalagi sekarang ini, membuat orang supaya sangat terhibur, mencari hiburan. Dan juga membuat hiburan di rumah, itu yang kita butuhkan sekarang. Itu tandanya bahwa kita mengalami penderitaan, kepahitan. Tapi ingatlah, penghiburan yang abadi hanya daripada Tuhan. Datanglah kepada Tuhan, dan Tuhan mengenali kita. Dan bukalah hatimu untuk hal itu. Hanya Tuhan penolongmu menyelesaikan segala penderitaan kesukaranmu itu. Berjalanlah, bukalah hatimu. Berjalanlah di dalam proses ketentuan jalannya Tuhan. Terimalah. Apakah kita masih menutup? Apakah kita hanya terbuka untuk jalannya setan, jalannya iblis, jalannya pemikiran-pemikiranmu, atau dunia kegelapan ini? Bisakah kita tetapkan bahwa kita kuat dan berdiri di jalan kebenaran Tuhan? Kiranya kita mengerti dan memahami jalannya Tuhan setiap hari sesuai perintahnya di dalam nats ini. Paulima dalam dituhani, persiapkanlah jalan untuk Tuhan di hidupmu setiap saat selama Tuhan memberikan waktu dan hidup bagimu. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan asido roham na mamasu-masu hami, na madongani hami, na pature-ture hami. Tuhan, hujalo hami do pasu-pasumi, jala nunga denggan ngolunami, jut-jut tutu dang terpauli hami ngolunami, di bagasan ngoluna denggan, jala jut-jut roha pikiran nami, dang ukap jaladakku pakilala ho kami dingolunami doho jala huhilala hami holan alani basam dohot asiasimdo ngolunami. Tuhan asima roham urupi jala pargugui mahami dina marukil dina gudang akka namasa dina gudang akka nasubui huadopi hami, dipakulingi hodo hami Tuhan, diapuli hodo hami, dilabung nami doho. Jala naing lehonombo di hami, asa marsiurupa kami. Jala boi rade hami, laho pature-ture dalan, di ngolu nami di diri nami, ditongani keluarga nang masyarakat. Di huriami, ditongani negara nang portibion, di akka alam sekitar nami, di lehokodo ulaon nabalga di hami, pature-ture ngulu nami, salering di lehoko di hami arina tiur, hosa hanguluan, doh kesempatan, naing toktong radi rohanami, pature-ture jala pauli-uli, sudi ngulu nami. Tuhan asima roham. Pergugui mahami, urupi hami. Asa huboto hami tanggung jawab nabalga di proses ningulu nami. Ikon mangarade bersiap diri. Tu dalam hati gorami. Tuhan mau liate di huriam na nilehommi di hami. Inganan Roma dok mau liate marsoba tu yado pami. Na ing madi bagasan haserepok kami. Mangudukon doh mangului hatam. Tuhan rupi mahami diaka ulaun tanggung jawab nani lehommi laho makubasi huriami laho papatarhon harajaum
mangulahon pribadi naholong maradopon ho Tuhan dohot na humalia kami. Tuhan hupakilalaho kami asi-asimi dohot gogo na nilehomi di pakubasyon nami di tanggung jawab nami di ngulu nami nang ditongani huriam. Mauliate di pasu-pasum terlumobi di huriam hagabipi naung terlaksana sinode godang ni hagabipi naung terpilit ula-ulam ngagabi uluan dohot fungsionaris ni huriam hagabipi di bagasan las niroha ngulu nadenggan nang ulau nadenggan terlaksana denggan nang di ulau sadarion dipelantikan ni akka uluan manang namanguluhon huriam hagabipi sayhoma Tuhan nama dongani mamasu-masu patuluson jala mangalehong gogo di nasida asa tulus isipul mardalat di bagasa sadarion songoni marencana ni huriam di akka perayaan-perayaan Natal nang ditongani masyarakat maraga STM dohot keluarga nang ngahami pribadi-pribadi di perayani nang takas ojak jala ukap rohanami marulupuluk marlas ni rohami alawoi hung patupahami perayaan hari hatu tubumi sai mian maho jala roh maho Tuhan jala radi hami mangukap rohanami di proses ni perdalanan nami hodo Tuhan naro jala hadir laho pauliuli paturehon sudi ngulu nami nuaing pe pasu-pasu mahami sudi ruas ni huriam sian na met namar sikola SD TK dohot PG dohot na kuliah sahatu na karejo na pengangguran sahatu akan nomor keluarga Tuhan ramoti na sida di parange di haporseaon hau duhon da sida tuho dohot di pendidikan nang pakirimon da sida hot di masa depan perdalanan ningoluna proses persiapan jalan yang baik jalan nadenggan ngolu nadenggan Tuhan parade marhite todimi asarade nasida mangula dohok memproses sude perdalanan ningoluna asa jupang nasida ngolu nadenggan jala dao nasida sian kendali ni akka dalan ni pangagoi alai dalam mi na panguluhon na patiruhon na patigorhon ngolu nasida ima Tuhan di roha nang di perdalanan ni ngoluna Tuhan asih maroham pasu-pasu mahami pasau ma hami di bagasan dalam mi di proses ni ngolunami hobbaratu lomo ni rohami marhanguluan pasu-pasu ma nguluni ruas ni huriam di ekonomi di keluarga di ianakon di perkarijuan dohot akan lansia Tuhan asiroham lehot dinasida hai pason hagugon jala lehon nang di ruas ni huriam mangula ulaun nasida asaima dalam Tuhan mamasu-masu nasida hodo mual ni pasu-pasu nang di nasida songoni manang nasida molo marukil makilalahon pahit di roha pikiran na nabuni hodo ubotoi jala marnidai alani Tuhan hodo pangapul na sumurung songon hatami diapuli hodo hami jala apulam mudo hami jala hami pe masih apulan Tuhan di pasada holong dohot damemi hami laho pature-turehon huriami paturehon persauran nami punguan yanakon keluarga dohot akadak danak nang diaka persauran nami pargugui hami saling di napature-turehon Tuhan huwa kami ruas ni huriam na ulang tahun keluarga dohot pribadi pasu-pasu mana sida Tuhan ditabani umur jala tabai manang pasu-pasu gogo dohot las niroha jala akka keluarga toktong mangerade songon hatami lam di bagasan padongan yommu jala majalo akan adenggan nani lehommi silehonommu tu nasida huwa kami tu ado pambina marsahid
Sian ruas ni huriam natongon okname dohot pemulihan ima amanami ebe luban tobing boru simanulang amang sintua i hutajulu nyonya napitupulu boru hutajulu. Tuhan nasi marohamdi nasida hodo nama dongani jala marnida hacit ni parsahiton nasida lai makirim hami tuado pami homa Tuhan hama malum jala na memulihkan pamatang roha pikiran nasida molotung maol Jepang nasida hama malumi muradi di ho Tuhan alani tuhoma upasahatami nasida perhitiammu ma hama malum di nasida rumah sakit obat keluarga nang semangat dohot gugo ni nasida Tuhan pasu-pasu huriam disude aka pelayanan marhite materi dohok marhite ngolu rohanami dalam nami mai Tuhan gabe dalammu nadenggan laho patore ture hami majalo aka pasu-pasum dohok ngolu nasiakko Tuhan tuho mahu pasahat kami ngulu nami jala sesa dosa nami patau kami di asia simi mangasahun Yesus Kristus Tuhan nami amin. Papungu pelean maredde kita tolu puluh buku edek
Tatanya koma peleata. Ali dewata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silihon-lehon nadinggan. Doh naso libasa nama ulitus. Hopasahat tami masih anda nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai. Jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga di huriam doh di portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang disilihon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Gijang. Saya pinorbadi amaku arammu. Saya Roma harajaunmu. Saya sauk malomoni roham. Di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunat. Palua mahami sian pangago.
majalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Disodakon Tuhan Dewata Mabuhina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Diropakon Tuhan Dewata Mabuhina tuhita. Jala dipasorohon madamena tu tod ditabe.